Pamiarsa, tukad ring Kota Denpasar pacang manormalisasi sangkaning sampun dakén wusan keni banjir. Normalisasi pacang digelis kamargiang, mawinan panarka pungkuran pacang wénten sabeh ring bulan Novémber jagi rauh. Banjir sané nglintang ring Kota Denpasar galahé lintang, ngawinang tukadé dakén, sangkaning madaging endut miwah sané lianan ring salantang tukadé. Pinih kaon sakadi sané kapanggih ring Tukad Badung, sané ngawinang dakén tur dados pikobet ring embahan toya nuju segara. Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadé Agus Arya Wibawa maosang, normalisasi kawéntenan tukad ring Denpasar pacang kamargiang ngawit ring tengahing bulan Oktober. Pangupaya inucap digelis kamargiang, wusan pamargi antuk ngwaliang kahanannyané wusan keni banjir. BMKG Denpasar narkayang, sabeh pacang rauh ring bulan Novémber jagi rauh. Paiketan dané pacang maprakanti sareng Balai Wilayah Sungai Bali Penida antuk digelisang normalisasi tukad pinaka pangupaya nambakin banjir. Kami akan berkolaborasi, sehingga Oktober ini kami akan lakukan pengerukan-pengerukan, kemudian juga normalisasi-normalisasi, sehingga masuk bulan November, pertengahan November lah ya, itu intensitasnya sedang dan tinggi di Kota Denpasar, karena musim hujan sudah mulai masuk, yang diprediksi oleh BMKG itu, sehingga kami mungkin minggu depan ini kita akan rapatkan seluruh, melalui Pak Sekda juga nanti untuk mempersiapkan antisipasi langkah-langkah apa yang kita lakukan saat Denpasar itu menghadapi musim hujan. Normalisasi pacang nyayubin ngeruk endut, mersihang luu ring sawatara genah sakadi salantang Tukad Badung. Winata, Bali TV.